Ok, nyob zoo tag nrho kuv cov FC sawv daws yom. Ntawm no yog xais D, xais E, xais F ntawd yom. Tam sim no los saib seb tom ntej no leej twg pab, yog pab, yog pab thaum thib ib na yom. Nws muaj cuaj thim na yom, cov qhov hoj no yom. Thaum kawg nkaus yuav tshuav peb thim, thaum kawg nkaus na, peb thim cov qhov hoj pem toj na yom. Li ntawd los peb sib cog mus saib tau seb pab twg tau thib ib na yom. Hmoob Thoj kuj nqis kiag na tam sim no yom. Tam sim no Hmoob Thoj nqis kiag na yom. Tam sim no CGG Pab Thas pab BR los kuj nqis kiag thiab na tam sim no yom. Los mus saib tau na tam sim no yom. Hma Liab kuj tsis tau nqis yom tam sim no yom, Hma Liab yom. Los saib rau Laus Neeb kuj tsis tau nqis tam sim no, Laus Neeb nqis kiag na tam sim no yom. Tam sim no Hma Liab mag tua kiag na tam sim no yom, Hma Liab mag tua kiag na tam sim no yom. Kuj tsis paub pab twg tua yom, npawg dab tsi tua yom, Hma Liab yom. Tam sim no Hma Liab mag tua kiag no na tam sim no yom. Kuj los nrhiav saib pab twg yog pab tua Hma Liab yom. Laus Neej tua ntag na yom, tam sim no Laus Neej tua Hma Liab, tam sim no Laus Neej nrau kiag ib tug lawm tam sim no yom. Tsis paub lawv cas lawv thiaj pab lawm Laus Neej tus no yom, pab lawm tam sim no yom. Tam sim no Hma Liab thiab Laus Neej qhov no na tam sim no yom. Los saib seb Hma Liab yuav no, Laus Neej yuav no na tam sim no yom. Tam sim no Laus Neej los ze Hma Liab na, tam sim no kuj tsis paub tias Hma Liab thiab Laus Neej yuav leej twg yuav xab nab pais yom, tam sim no Hma Liab saum no tos tam sim no yom. Tam sim no sib ze heev qhov yuav sib tua yom tam sim no yom. Laus Neej nce hauv tuaj na tam sim no, Hma Liab coj saum no tos na tam sim no, yog nrau lawm, Hma Liab nrau ib tug lawm tam sim no yom, nrau kiag lawm, yog nrau ob tug lawm tam sim no Hma Liab yom. Hma Liab nrau ob tug na tam sim no, Laus Neej nce tuaj lawm tam sim no, Laus Neej nce kiag tuaj lawm tam sim no yom. Tsis paub Laus Neej yuav cas thiab yom, tam sim no Laus Neej nce kiag tuaj coob coob lawm tam sim no yom. Laus Neej kuj heev tshaj plaws qhov no yom. Ib tug npuv lawm mas yeej tsis tso tseg lawm yom, npuv tas pab xwb mas Laus Neej yom, heev tshaj plaws Laus Neej yom. Hma Liab tas tij no na tam sim no yom. Ua Laus Neej txawj sib pab tshaj plaws yom. Hma Liab tas nrho tij no na yom, ua Laus Neej no mas heev tshaj plaws txawj sib pab tshaj plaws yom. Ib tug npuv lawm ces npuv tas pab xwb na yom, tsis tseg ib tug npuv na yom. Laus Neej txawj sib pab tshaj plaws, Laus Neej keej tshaj plaws yom. Ua zoo saib tshaj plaws kiag no yom. Tam sim no lawv pom neeg kiag nrad na tam sim no yom, kuj tsis paub tias pab nram yog pab twg yom. Pab no ntag tam sim no yom. BR na tam sim no yom, CG Pab Thas na tam sim no yom, kuj tsis paub tus saum no puas yog CG Pab Thas yom tam sim no yom. CG Pab Thas thiab BR lawm tam sim no nyob hauv no na. Pab KO Hmoob Vaj pem no ntsia ntsoov tuaj nram xwb tam sim no yom. Kuj tsis paub tias pab twg yuav yeej na, sib pom na tam sim no yom. Koj pom kuv, kuv pom koj na. Tam sim no tsis paub yuav cas. Tam sim no sib ze na, qhov yuav sib tua tam sim no yom. Saum no kuj zam zis, cov hauv kuj zam zis tuaj thiab yom. Li ntawd saib mus saib pab twg yuav yog pab no tag nrho pab ib yam Hma Liab lawm na yom. Li ntawd los saib tau na tam sim no yom. Ua kuj txaus ntshai tshaj plaws thiab na yom, kuj tsis kam pes npuv thiab yom, ntshai li ces khiav xwb yom. Tsis khiav thiab thaum yus pab ho yuam kev yus pab swb thiab yom. Khiav tas na tam sim no yom. BR lawm los kuj tseem zam zis nram no xwb yom, nyob nram no tos cov pem tuaj ces tua xwb yom. BR kuj yog pab tawv tshaj plaws na yom. Tam sim no Laus Neej tua kiag no lawm yom tam sim no yom. Kuj tsis qab los saib thiab yom, Laus Neej twb tua kiag neeg tom no tam sim no yom. Ua yom, nrau kiag lawm tam sim no Laus Neej tua pab twg yom. Ua Xov Pos Laus sas tam sim no yom, Xov Pos Laus lawv pab yuav tuag yuav tas thiab yom. Ua yom, Xov Pos Laus tshuav ib leej tam sim no yom, tshuav ib leej no yuav cas yom. Ib leej no kuj khiav lawm yom, kuj khiav los pab yom, tsis yog khiav thiab yom. Tseem nyob pem no tua tam sim no yom. Nqa kiag rab 12 tuaj tshiab yom, tab mas kuv tsis tau pom na, pom zoo no xwb yom. Txawm pais los tes pab vaiv Laus Neej yom, Laus Neej coob dhau yom. Tam sim no yog Laus Neej nrau kiag lawm, xoom xais na yom, nrau kiag lawm tiag, nrau kiag lawm tiag, tab vaj thaiv lawm Laus Neej yom. Laus Neej pab no txawj sib pab tshaj plaws, Laus Neej pab no yog kuj tsis dua dig kiag yom. Tam sim no Laus Neej pab no kuj tsa lawm kiag thiab na yom. Ntawd saib seb Laus Neej yuav ua cas, Laus Neej txov lawm tus pem thiab yom, Laus Neej xav na yom. Ntawd tuaj pem sim saib seb yuav ua cas na yom. Seb nws khiav los nws tsis khiav yom, tam sim no khiav lawm yom, tam sim no yom. Paub tias Laus Neej lam heev ces ntshai ces khiav yom, tam sim no yom. Txawm npuv los ib leeg thiab tsis npuv tsis yeej ces khiav xwb yom. Ntawd pab saib tau Laus Neej puas raws tuaj na, tam sim no saib Laus Neej raws puas laib tuaj na yom. Laus Neej raws tam sim no yom, Laus Neej raws tuaj lawm na tam sim no yom. Laus Neej nce kiag tuaj tam sim no. Laus Neej tua lawm tam sim no yom. Laus Neej tua na tam sim no nws tab pom tod na tam sim no tsis paub nws yuav ua cas Laus Neej thiaj tu tsa leej nws yom. Ua, Aib Vos ces cov Aib Vos heev heev na tam sim no Laus Neej yom. Kuj tsis paub yuav ua cas thiaj li khiav dim qhov no na tam sim no yom. Ho yog lawv tua ces tuag xwb lauj tam sim no yom. Kuj tab pom ceev tshaj plaws na yom. Yog ib tug tab pom qeeb ces tuag na tam sim no yom. Kuj tsis paub Laus Neej yuav cas caum thiab lawm yom, Laus Neej tua ob yom, yuav luag tuag tam sim no yom. Ua lom zem tas tas saib pab Laus Neej tua yom. Mas Hmoob Thoj no kuj zam zis pem no thiab yom, mas Hmoob Thoj pom lawm tam sim no yom. Hmoob Thoj kuj tua lawm na. Los saib rau Laus Neej tua no niag tod rau yom. Tam sim no muaj ceem na tam sim no yom. Tam sim no Laus Neej seb Laus Neej yuav cas Laus Neej thiaj li vaiv na tam sim no yom. Lawv pab no kuj pom neeg nyob pem thiab yom, zam zis na yom. Pom pab no na yom, CG Pab Thas pab yom pab no yom. Kuv hais raws lub npe no kuj tsis paub tias puas yog CG Pab Thas na yom. Ua los neej tuaj neeg tuag los yog lawv tuaj los neej tuag, lawv tuaj los neej tuag sav yom. Lawv muaj ib tug los neej ib tug tuaj tuag na tam sim no yom. Los neej npuv tsis vim vaiv thiab yom, coob dhau yom. Tam sim no neeg nyob sab hauv lawm, neeg nyob sab hauv lawm. Nkawd pom los tam sim no los neej pom lawm tam sim no, saib saib no los neej yuav cas. Ua yog huav tej lawm yom. Los neej tus no huav tej lawm na yom. Kuj tsis paub, los neej nyob no tos lawm xwb, tos tuaj tuaj, ua yog, ua yog, tuag lawm tuag lawm, nrau lawm nrau lawm. Ua yog tas pab tas tij lawm yom, los neej lawv xya cuaj kill 10 kill yom, 11 kill yom tam sim no yom. Los neej tshuav ib leeg na tam sim no yom. Ua los neej heev tas tas na yom, yog cov ntawd txhob xiam ntshe yog muab percent na yom, tab sis yog tshuav pab noj xwb yom. Pab noj kuj tsis tau lawv ib kill yom. Hmoob Thoj lawv ib yam yom, Hmoob Thoj thiab 47 Pab Thas ntawd zam zis tam sim no yom. Zam zis tsis paub yuav cas na. Pab Thas kuj xiam kiag ib leeg pais no yom, tam sim no Hmoob Thoj kuj tsis tau ua cas kiag yom. 47 Pab Thas kuj nrau kiag pais no tam sim no yom. Kuj tsis paub yuav cas thiaj pab lawm yom, 47 Pab Thas tus no yom. Kuj tsis paub yuav cas thiaj pab lawm, lawv coob dhau no no yom. Ua yog nrau kiag lawm tam sim no tshuav ib leeg xwb tam sim no yom. Tshuav tus puag tom no, tus puag tom no los kuj tseem zam zis pab no thiab yom, tam sim no lawv peb leeg nkawd yuav cas thiaj tua yeej na yom. Ua yog tag nrho tij no lauj. 47 Pab Thas ntawd tag nrho tij no tshuav Hmoob Thoj no, tam sim Hmoob Thoj nyob saum tsev laib pij heev no tam sim no yom. Laib pij heev no tam sim no tshuav pab no xwb yom. Pab no kuj zam zis rau nrad thiab na yom. Paub tias muaj neeg nyob nrad ces zam zis xwb, pab no kuj tsis tau lawv ib kill kiag yom, pab no yom. Xws li pab ntawm no kuj tseem khov kho li qub no pab no yom, kuj tsis paub tias xyov tes puas vaiv pab tod thiab yom. Tab mas lawv tseem khov kho na, puas vaiv Hmoob Thoj, Hmoob Thoj nyob saum tsev Hmoob Thoj laib pij heev tam sim no yom. Hmoob Thoj tua lawm tam sim no, Hmoob Thoj tua pem lawm yom, tam sim no yom Hmoob Thoj pom lawm na tam sim no yom. Ho pom lawv npawj lawv nrau tag nrho pem ntag yom, tsis ntseeg tias pom lawv npawj haib mus no yom. Ho yog lawv nrau ob leeg pem xwb yom, tsis tau nrau tas yog ob tuag lawm tam sim no yom. Ob txhia ua tuag lawm tam sim no, ob txhia ua nrau kiag lawm tam sim no yom. Tshuav ob tug no xwb, ob tug no yuav ua cas thiaj pab tau na tam sim no yom. Ob yog nrau kiag tam sim no, nrau kiag ob txhia ua kuj tua ib tug nrau kiag thiab tam sim no ces tuag rau voos lawm xwb yom, khiav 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 thiab tsis tuag, ob yog nrau rau voos tam sim no yom. Lawv saib rau tus no, tus no tseem nyob hauv voos, tus no kuj tseem laib pij thiab yom. Ua kuj tsis nco qab saib rau Hmoob Thoj yom, Hmoob Thoj twb xiam tas thaum twg kuj tsis paub yom, vim saib cov pem no los ze dhau yom tam sim no yom. Kuj tsis paub tias Hmoob Thoj xiam tas thaum twg yom. Tam sim no voos los los kuj tsis tawm li tam sim no yom, kuj ntshai na tam sim no, pab no mas kawg lawv thib ib pab no yom. Tam sim no tshuav peb leeg tam sim no yom, tshuav peb leeg kuj tsis paub pab twg yog lawv thib ib yom. Ua yog lawv thib ib los.